Over there, baby, there's rubbish there. Okay, my love, my love, my love, okay. Make sure it's clean. Ikuyini vele khona? Mahlalele. Ah, baba. Wenzani? Uli right. Anyaphila kuja. Sayiwena. Usambingelela ziphi uthanyela Mahlalele? Wenzani? Mina. Ngithi wenzani? Ade sibonga ukuthi ngicleana indawo zingcolile. Sanibonani. Uzothi lwakho lwenzani? Hello. La ulesikhathi sokumkhulumisa. Hayi baba, kuyini khonokho imhlolo yona le? Mind your own business. Mahlalela sudlisiwe. Hayi ukuthi ngibone sokungcolile ngase. Lokhe ngazalwa yenza ke ngibona idoti lewe yenzayo. Uthanyela umfazi emile ethola isibuke sendlini. What's wrong with that? Okuwrong akhona kokuyini? Khathi kuyini baba ngurunwe? Mahlalela. Akakazathandwe baby batshele. Ku right kona? Ku right ndoda ngisethandweni. Yebo. Antomzwile uthe mind your own business. Yes, mind it. Your own business yani la ibusiness yakhe mawuyibusiness. Akumkhuze baba, akwazi ukugqoka kahle umntwana lo. Agqoke kahle angafaki lezi zinto ezifitshane. What's wrong with my dressing? Lapha lizokhuza umfazi wami. Besizokubona thina. Yeah, but ukuthi uthiwa umfazi wami ungagqokanga kuhle ukuthi. Hayi phela Mahlalela phela wena lawe lo mfazi wakho lento eyiwana ngithi. So nxa sesibona okungani kutshekile kufuze sikhulume. Okutshekile ngumfazi wami. Ukugqoka bani khona? Akachonga ubaba uthi umfazi wakho utshekile gubha indlebe Mahlalela. Maswadliswa wadliswa wedwa udliswa ngala. Edliswa mbani baby, they are annoying me now. They are annoying. Beat these stupid ideas out of them. Beat them. Beat them baby. Beat them. They are very stupid people. Uyabona Mahlalela. Mana. Kanti usufuna ukugoqiza. Beat him baby. Hayi. Mawuthambithe nami ngizokubhitha. Beat him. Do you know me? Do you really know me? Mahlalela. Beat him. Nami ngizokubhitha. Beat him baby. Beat him. Yes, yeah, awubenjani. Ngizokubhitha nami. Ngizokubhitha. Ngizokubhitha Hayi, nami. baba ngamala. No, I'm not going to take. I'm not taking it easy. Zwana Mahlalela. Mana bakhuluma la nje manje bazalimazana. Baby, I said beat them. Baba Beat them. ngabamfazi wakho. Hayi. Beat them, I will. Hayi, baba. Beat them. Beat them, ma'am. They're very stupid. What is wrong with my dressing? Mani. Hayi, Udlisa uMahlalela kadlisanga thina baba. Please baba ngitake it easy. Hayi Mahlalela. Hayi Mahlalela. Thina usihloniphe. Baby, did you just do that? No, easy. Hayi, no. Hayi, no, please. Mani. Baba. No, it's baba Mahlalela. Crazy people. No, please. Please. Sidelelwe into yakho leyo thina. Hayi. Akunabasabutheni kanti la ungikhona baba. Hayi maye kwesaba umike. I'll kill them. Easy, no, easy. I'll kill them. No, please. Abanye baba hayi, please. I'll kill them. No. Do they know me? No, Do you know me? Do you know who I am? No, my love. Kill them. Take it easy, please. They should learn to mind their own business, yes, baby. Yes, I know. Come this side, please. No, I've got energy, you know it. Yes, you have energy, I know. I know you have a lot of energy. Please, man, please, take it easy. Easy. They should mind their own business. Yeah, no, it's Listen, what's that? No. I'll kill them. No, they are not okay. Please. Uyahlanya umuntu lwana.